Gikundi kia akuru kuma wandi ya Mbeu gicigo bunge kia Tigania West, baria bauciita Upendo, ibarumbete atongeria kwi amwe na kurumira ngwataniro gutigira gwiti na mbere kaunti-ini ya Meru ibukoneka bari wa ndwa iria ciithirite yukujirwa kiri utongeria kumbika ikalitia ukinyaniria kinya bwa mawirane jaria bekirirwe kaita ka campaign. Bau ni ekuru ba gikundi kimwe kuuma ntere cia Karimanchu, wandini ya Mbeu, batongoretue i mukaririte woo Njonji Kaberia, baituritue mono, bakimeneria mpathu iria ciukareka itina muthia ati ati ka atongoria kauntini ya Meru mono, ati ati ka ngavana na MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru. Mwanka ndaika ya thaa ii, baatwi no stress twi nacio, nontu bwa kwona atongeria betu ngugi iria bakurita ngugi imboru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukaigua twina pain sana, baatwi turi maasura. Baatwi tukienda gwitethia ati tuthurite antu beta gututetera, gwatuika antu baria tutumire, tutumire antu beta kuurana na maiga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Itukwigua tuthuri sana ni ma MCAs jetu. Ni ma, ni ma, ni ma. Itukwigua twina pain sana. Yes. Nontu twi tutatumanire gwita kurwa. Na kethira indwa twendaa turingita gwita njeshi. Mwanka thaa ii tukai aana batina ina, kana yaana batina ithe. Muuna ri, withugania mama, akamenya Mbeu baatwi mashinani na turi, na uigua riitho ria Mbeu, na uigua tutumite, ka wetite wakilisha mbi. Rekana na arume baria bangi bai na ndwa, iyo wiciumbie na umenye Murungu, na ucokere Murungu, kethira ka watitie njira cia Murungu. Na itumi kio wituri ukuringana nabo ni ugua bunene bwa mawirane mwanya mwanya jaria baikirie ni atongoria bo siasene ya kwama buru maturene. Mpatho iki ya kwendelea ki ngabe MCA tu na mama, batukara thina ntu bonene ni ma. Na rua ri nkwenda kubwira mbere piu, Mpuru aina ara mbere ntuku 10, kenda abeta mwe miunta misumari. Kwobia Mpuru awananakanira ki kaunti yetu? Katwire Mpuru arekana ma? Mpuru arekana mbi? Mpatho ii, kana ndwaa ii, kana ndumena ii, o uria ikenderea, nou tukwenderea usafa. O uria bakwenderea kumenana, o uria bakwenderea gwita kurita ngugi imbi, nou baatwi tukuria thina. Na twi tutikwenda thina. Ikio tumi twa kuromba MCA wetu, Bwana Original Muguna, ita ukathirie mathina. Na bakiuria ngwataniro thiri na urimwe kiri atongoria Meru bauritie MCA woo George Muguna Original buru, na itio kinene kwirita mustari na yo mbere ndwene iji na ubatethia kuringana na mawirane yawe. Ka tukwira Muguna wetu erua ari atiri, karie nyuma ya baba bangi, acike mbere, tutamutumire kuura na ngavana wetu ti Maloi. Number 2, kwi rimwe nkwenda kubwira gipindi kia Bibilia. Kwi mwekuru, kwi muntu wetagwa Esirusu, aorite Mbaba City, ni ma? Indi iria munene etanire mucemanio, mwekuru okia ari akwija. Ti Esther onere utethio? Kinya baatwi twina ma Esther bangi bena ara babenda MCA. Ka mau no menye atiri, aria makumenyera. Umenye Esther bangi baeku? Itukwenda thiri, itukwenda umoja, tutikwenda mbathukano. Miru yetu itukwenda ithira ina sifa. Itukwenda Miru yetu ithira ina igweta na itigana na mariitwa jau jangi ikugwetwa najo. Nontu kuuma turaringa kura, ituikite national wide. Riitwa i Miru, i Miru, i Miru, i Miru. Itukuromba Murungu uria uturaa iguru ae antu ba thiri na abagwatithanie. Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.